bagaimana ujian siap umuan lansia.
bikin titing na masa di tengah-tengah ni Uriata. Shalom. Horas. Tinting namasa dohot pamasaw ni Huyata Minggu tanggal 4 Mei 2025. Sada Romawi Pakubasion. Sada titik sada luar minggu dohot topik minggu. Guar ni minggu sadarion minggu Misericordias Domini. Topik minggu setia makahologi dohot menghihuton Yesus. Sada titik dua berita Nasora. Nah di hari Rabu tanggal 10 April 2025 di bahasa Tuhan Dewatado Sadana Kubawa di keluarga Abdon Widodo Perhusip Pinata Dewi Sarina Ripayanti Simamora Sianwek Tengah Hipas Dodak Danaki Suang Somoni Natorasna Sada titik tolu Padidion Nagalia di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 Sadarion Patupon Dihuriantado Padidion Nagalia Parmingguan pukul 10.30 Tuyanakon ruas di Huyata Sadadat danak bawa dohot sadadat danak boru di keluarga Joni Indra Mangasa Simbolon Inata Yendi Bulan Boru Siaturi Sianwek Rabutan Sada dohot keluarga Joshua Firma Harason Inata Fitri Mariana Sihotang Sianweng BS Taman Harapan. Sada titik opat titing naimer bagas titing perjolo naing majalo pamasuk-masuan perbagasan ma Indra Setiawan Samosir anak ni Amata Miller Samosir Tubudi Nata Rosdine Boru Panjaitan luasnya KBP Keramat Jati Sianwek Makassar Sada Dohon Korwana Kristina Boru Huta Julu luasnya KBP Keramat Jati Boru Niamata Jusman Huta Julu Tubudi Inata Rawati Boru Huta Barat Pamasuk-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 pukul 20.20 di KBP Keramat Jati di Pas-Pasu Tuhan Debatama Sakap Parsaripeon Nasidai titing perjodoh naing majalo pamasuk-masuon perbagasan ma Yohanes Rai Sahala anak Niamata Samuel Panggawean Tubuninata Marlin Rospita Boru Nahibaho Nahinan ruasnya KBP Keramat Jati Sianwek Rambutan Sada Dohot Korwana Rika Ermawati Manalu Boru Amata Andi Manalu Tubuni Inata Lusna Boru Tagau ruasni Gereja Metodis Indonesia Sumber Kasih Kristus KNU Resort Negeri Lama Pamasuk-masuon di Patupa di hari Senin tanggal 12 Mei 2025 pukul 10 di GMI Sumber Kasih Kristus KNU Resort Negeri Lama di Pasu-Pasu Tuhan Debatama Sangkap Persaripeon Nasidai dua Remawi Dewan Koinonia dua titik sada ruas Napida Mamuka hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 Nungga pindah huria ima keluarga Doni Roy Hardi Siregar
Inata Jessica Kati Deborah Boru Panggabean Dohok Seradanak Tu GKI Keranggan Tatangapun Manasida Anggiat Gabi Ruas Namangulu di Huria Naib Baru. 2 seksi SKM. Di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 sedario patu paun di seksi SKM do penutupan perheheon di bagasan permingguan sekolah minggu masuk pukul 2 luwim ibadah ceria. Tolu Romawi Dewan Marturia. Tolu Titik Sada Paduan Suara Immanuel. Di hari Sabtu satu hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 nanengro patu paun di Paduan Suara Immanuel do acara family gathering maringanan di Villa Ratu Pancawati Mega Mendung Bogor Jawa Barat. Katanya pun Anggir Pardalan Sangkap Nasidai. Opat Remawi Dewan Diakonia. Opat Titik Sada Seksi Pendidikan. Di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 patu paun di Huriantado acara Pawor Hatton ujian akhir anak kota na kelas 6 SD masuk pukul 10 tuluin maringanan di gereja isasohon di anak kota dohot natoras asa madohoti gulauni. 5 Romawi nama ragam. 5 Titik Sada petugas kebersihan dohot na patupahon bunga langgatan. Petugas napayasab dohot na patupahon bunga langgatan tu hari Minggu tanggal 11 Mei 2025 di Masyan Weng Kalibata. 5.2 pertukaran perhubas perjamita. Hobbar tu program distrik Walu Jakarta di Patupah KBP distrik Walu Jakarta do pertukaran perhubas perjamita di Minggu Jubilate tanggal 10 Mei 2025 nanaingro sekaligus patupahon pengumpulan donasi pangrupion lau menopang program kerja dohot operasional distrik tahun 2025. Jadwal pendeta nama kobasi pertukaran perjamitai ima naparjolo pada mingguan pukul 6 WIB pendeta Rudianto Silalahi MTH HKBP Cipayung Cilangkap. Pada 2 tahun pada mingguan pukul 10.20 WIB pendeta Advent L Nababan Demin HKBP Jati Waringin. Napa tuduhan pada mingguan pukul 10 WIB pendeta Monrupe Nainggolan MTH HKBP Taman Mini. Napa paton pendeta Dr. Anna CHP Rapangaribuan HKBP Duren Sawit pukul 10.30 WIB. Napa limahon pendeta Eben Sihardo Simanjuntak MTH HKBP Sutoyo pukul 2.30 WIB. Napa onopon pendeta Olowan Sitohang STH PSI HKBP Kebayoran Lama pukul 7.30 WIB. Nah papituhon pendeta Pernimotan Siahan HKBP Cipayung Cilangkap pukul 0 WIB. 5.3 undangan madohoti ibadah Paskaraya HKBP 2025. Obar tu program kerja tahun transformasi HKBP 2025 taringot program kerja bidang koinonia laho pahembakon dohot patuguhon dasa daun di ruas HKBP di Patupah HKBP do ibadah Paskaraya 2025 di tanggal 10 Mei 2025 di Tarutu. Dohot tanggal 26 Mei 2025 di Jakarta. Alani panitia Paskaraya HKBP 2025 mengido dukungan marhitetangiang dohot manggokon ruas dohot perhadalu laho madohoti Pasca Rayai. 5.4
SK Haputusan Evorus. Hobartu SK Haputusan Evorus nomor 350 garing PDT garing SK garing 07 garing 2025 nama notopon Pendeta Dr. Anna Pera Pangaribuan Gabe Pendeta Resort Kamal Raya Distrik Waru DKI Jakarta Raya Dohon SK Haputusan Evorus nomor 425 garing SK garing 07 garing 2025 nama notopon Pendeta Dr. Martomo Sitinjak Nagari Pendeta KBP Resort Keramat Jati Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Kobarto Haputusani penapotohon matuluasnya KBP Keramat Jati asa tapa imama jadwal pangujang konon dari Patupa Pareses Walu Jakarta Tunasida. 5.5 izin pelayanan. Mamuka hari Minggu tanggal 4 Mei 2025, sahat tu tanggal 8 Mei 2025, Pendeta Oloan Sitohang STH MPSI izin siap pakobasion di Huriata alani haperluan keluarga tu Medan. Songoni masahan ititing di minggu tasadarion akan aso jinakahon di titingon bui mata jahat di WA Group, WKB, manang website HKBP Keramat Jati. Shalom. Horas. Tabegema pujian sian punguan lansia ama Joshua.
Tapujima tuhata, maret de mahita, uhuk tapapungu pelean, pelea sadaa dohot sadabe.
Batangi yang mahita. Dami ni dibatana sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Waras mita saluk na kamanginang. Atani debata turpuk jamita dihita di hari Minggu tasadarion. Imasian natar surat di buku Yohanes bidu 20 sada. Mamukka maisian ayat 15 sahat rodi ayat 10 sia. Songonom ma didok disi tapai hutihut ma. Asadung mangan nasida didok Yesus ma tu si Simon Petrus. Ale Simon, anak ni si Jonas, humolong doroham diau si anak kaon, jadi didok ma tuibana. Olo Tuhan, dibotohodo holong ni rohakku diho, jadi didok Yesus ma tuibana, parmahani ma anak ni biru-birukku. Dunginin namung sema pa dua halihon, Simon anak ni si Jonas, holong doroham diau, jadi didok ma tuibana. Olo Tuhan, dibotohodo holong dirohakku diho. Tungi didok ma tuibana, parmahani ma akka biru-birukku. Tungi didok ma patulu halihot tuibana, Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau, jadi marsak ma rohani si Petrus. Ala patulu halihon didok tuibana, holong doroham diau, jadi didok ma tuibana. Saluhutna ale Tuhan dibotoho. Ditadahodo holong ni rohakku diho. Tungi didok Yesus ma tuibana, parmahani ma akka biru-birukku. Tutusi tutudo na hudokot tuho adorang uposo do peho hodo makoho silirim laho manopot lomo ni roham. Alai dung matua ho surduk konomu ma tangammu. Jadi hohosan ni nalibam maho jala togi honon na maho tu naso hinalomohon ni roham. Alai marhitis yan hatanaudeng ipalubado ibana. Manak sungod dia parmatena laho pasangapod di bata. Jadi dung didok songoni ninnama madok ibana. Ihut tom maaw. Ido sahat na. Amnak kamanami, hinanami na hinaholongan. Bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Satia makaholongi dohot mangihut to Yesus. Mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. Ido topik ni minggu tasadarion. Di minggu ta nataguari minggu Misericordias Domini. Somal tabigi paduhanon molo didok Misericordias Domini. Lapatanna guk asini rohani jahubado tanoon. Bumi ini penuh dengan kasih setia Tuhan. Sada paduhan na luar biasa do paduhan onate. Diberitahon, disuarahon. Kalau didok guk asini rohani jahubado tanoon. Sadahal na luar biasa ala memang napabuahom may di ganuk inganan manang nadidia pe mian maringanan. Kita colma adong do disi asin ni rohani Jahoba. Jala disido debata para dehon asin ni roha.
Jadi dakolat di bagas joro di Tuhan tahun tahilala asin ni rohani Jehovah. Allah didokgok asin ni rohani Jehovah do tanoon bumi ini penuh dengan kasih setia Tuhan. Tutuna marlapatan may manang nadidiya pihita mian. Dalam keadaan bagaimanapun hidup kita dan di mana kita berada, di situ ada kasih setia Tuhan. Kiranga tahilala. Molo pojok rohata disada inganan. Molo tahilala na hajit. Pakilala atta manang dari dia pihita maringanan. Taingot do disido adong asin rohani Jehovah. Apalagi ditongani bagas tabi ate. Inga pasti molo ditongani bagas tabi ganup bagas ni hita akan naporsia. Taha porsia ido pabua disido asin rohani debata Jehovah adong do disido. Mula adong na bada butuh pangucunan manang namasuk tu lubang na bagas disido adong asin ni rohani Jehovah. Tentu ngata boto dia lapatan ni. Ketika orang menghadapi satu kesulitan di dalam kehidupannya dimanapun dia berada, di situ ada kasih karunia, kasih setia Tuhan untuk memberikan apa yang dibutuhkan oleh orang yang menghadapi kesulitan, menghadapi segala sesuatu keadaan yang tidak baik di dalam kehidupannya. Itu molo kurang hipasi tadi, papitor tapangido do pangurupion. Jadi nganatai ai malapatan disido asini rohani debata. Jala ima na pinarade ni debata na naik silehononna. Aledak tu sudi jol madi lihat tu. Kalau didok di dia mananggok asini rohani Jehovah do tanon, belum tentu semua orang bisa menerimanya. Kalau suni haprosiadu di batas dia benon na asini rohani te. Alai tuakka natakas olo jalaradi siap sedia mengikut dia mengikut ibana. Ala itu si dehita jolma na di portibiondo lehonon na asini rohanai. Lapatan na molo sudido porsia tak piliton ni debata atau kaama majulian kuate. Tuaka lansia majuhulian asini rohaun adau. Tapi kepada setiap orang yang percaya yang mengatakan mengikut Yesus lusido bahenon na asini rohanai. Halana pinangido ni debata panguluyon. Kesediaan laho mangulahon nasa na tinonahon. Memang adong dojol madi dia portibiot tutu naswa palolo mangului dan do mangihutot tuhata ya dong do. Mulo di luar ni ugamotta aporsiauta ada tuk tuhata di hutu nate. Nah aladang nama dok naso tuhat naso adok kaporsiaun na alahima manang nai sepe di aporsiai di luar ni hita. Maka porsia itu hatta Yesus batutu urusan ni halahidi. Ala memang anggo na takas na solo manada do na solo bangi hutot tu hatta Yesus omma. Tutu buhapin na dang nagabi bahenon ni tu hattai debata Jehovah asin rohanai itu si. Molo solo do dihuton. Molo tahaholongi misalnya do ngatai batutu do ngatai pe aholongan na do hita. Molo tabain nadinggan tuakka do ngatai pe pasti do bahenon na akan nadinggan do hita. Ala ido ngapinangido ni tu hatay. Alai dia kanau takas mengului dohot maka porsiai Tuhani. Disungguli jala di pahokma hataridani panguluyon na muse. Asa akka nanihirimi pengharapan ya boy tulus tung manang na di dia pe maringanan ala memang disido siap do deside bata
paradihon asini rohana. Jadi taboto do tutu anggo pardalanan ni ngulutta di tonga-tonga ni Portipion. Tangapala taboto manangaha narok dohot namasa nanaing taadupi. Tangarong naupoto. Sadok dang holan nanaing paruholas di roha. Natapay natahirim di nguluttaw. Akan nanaing masay takparohon las di roha. Siyan nasotahalo mohope yang kita tidak inginkan, yang kita tidak harapkan itu bisa terjadi dalam kehidupan. Boy doro, jala ima na gumugo, na mga bati dohot na naing manggugay hapor siyauta. Kalau memang sipata moluadong na mga dupi hasusani, tinguluna, manang maol pasayhon akka ulaon na, manang maol mga dupi akka namacay porsuk di parngulon na, nakpe dang tarkuar si huton na porsia, sa yarong do, sa picturarong do maddo, ay nasa porsia do horoy di tuhadi, masa ido dia do pidang buhay ibana. Jadi dangalani naso porsia dohot na porsia. Anggo hamolon dohot hasusan manang naahape. Mubi moloro parukilon. Akan naso tahalo mohod doy masa di ngulut tatutup. Alay ikorodo jala ikon adupan ni hita colma na mian itonga-tonga ni Portipion. Alay donot tado dangi nagabi maduduni ya pangulut tanah porsiaw tung manang nadidia pe hita tutu mangadopi i jala tung sadi hari pe masay di bagasan ngulutta ima na sinunggulan ni kuarni minggu taon pabua di sido debata gok asin ni rohani debatado. Ganu pari ganu tiki, hita do boto manang nadi dia hita. Manang nadi situasi keadaan menghadapi hal-hal yang sangat sulit. Nah, manang na alaniak kahamaulon ni ulaon, meluaka yang kota parsikola. Ya, tentu mengharapkan supaya anak-anak kita itu mampu meraih, mampu berhasil. Tapi itu merupakan satu kesulitan di dalam kehidupan para anak-anak. Alai marhite siapa dohani, Omma nama bahe pakirimon nabalga tingulu ni hita colma nama dok go asini rohani Jakoba do tano. Boido tapak kilalahon. Molo hamaolon taingot di keadaan, di situasi atau di tempat kita berhadapan dengan kesulitan itu. Di situ ada kasih karunia Tuhan. Nah, jadi memang tabudo nguluniaka nama kaporsyai Tuhan tayo. Jadi Omma na tadupi molo di parmulut tak hiadu tabigi ra padohan yakka na tuwe-tuwe di hita halak bata kate. Ya. Molo didok disada upasa ima nama dok pirma poki bahul-bahul pacalongan. Pirma to dem saya luju-luju mah pasalongan. Wah. Sada pengharapan. Saya pirma to dim jala luju-luju mah nang akka pangomoan. Wah. Ido nani hirim na molo didok sungodiat ya kamang. Sada pakrimon. Alam manang nadidia pe mangula. Mangulaho na kaulon na disido nang asni rohani debata. Imana na yung lehonon na tuwakan na ulo macalo. Jala manabay akka. Ahmana ni hirim na. Tutu molo diakan na mangula. Pangomoan. Pencarian, peningkatan kehidupan itu selalu diharapkan oleh kita manusia di tengah-tengah dunia ini.
asa di namadalani parngulu si ganupari pe. Nasi pata si adong do nama kilalahon halujao, haluje do. Tangadong rana madok nasuluja, banguda si ulon na. Kalau adong do diba, alani keadaan yang sangat sulit dihadapi gabi madabu tu pangucunan. Alai dang gabi laos halujao ni, dang gabi laos pangujunani maduduni ngulu niakkan aporsia. Pasti urupan di batadui. Marhiti asin rohana nama cei belga. Nama cei holong do rohani di bataja huba. Hido bain na disungguli di paingot. Tu ngulu ni hita colma. Masuri dok dorpani ya muaka colma na hutupa. Guk do asini rohak kote manang dari dia pihamu ingot tamu mai. Ala memang radidu di bata. Siap menolong dimanapun setiap orang percaya membutuhkan pertolongan. Karena di mana-mana, kapan saja kasih karunia, kasih setia Tuhan tetap ada. Lalu mubidi hita akan asetok tong marsihohot ngatapak kilalahon itu tuh. Kabuan naso bui adong dapot tita haluaon manang nasia dia pe iya so sian marhite asini rohani di bata. Jadi songoni do nani adupan ni parpasalmen. Nah diturpuk epistel natajahan akin mengadupi paru kilon nama cai duduk di bagasa parngulon na. Alai diurupi de batado ibana marhite nama lua sian paru kilon nani adupan ni. Jala di hati dakot do. Nah memang di batado nama ngenet nguluna sian godung. Nah, ulo didok siang godung tutu sada inganan nasuboy be hirimon na asama ngulu muse. Alai omma dikobarkon keadaan ni parngulon na. Ulo tung macai duk macai borat, macai hacit na dia dupani. Dikobarkon parpasal menon de hira na di bagasan godung ninna. Di bagasan godung uluna. Patan nanungma di bagasan hamatian, mendekat kepada kematian. Alai marhite hasitongan ni nasai toktong do debata diului jala di huton. Gabi malua mebana siani. Tentu molo di pakilalahon ibana alani debatado na paluahon alani debatado na mangurupi ahamana ni hilala ni mana tutu ahamana gabe tubuh di bagasan parngulon na tutulas di roha dua te kamangna tahilala do ahamana mabahilas ni roha di bagasan perdalanan ni nguluta jala marhite las di rohai di dok donasiat di bata hido bain nasai dipuji ibana di bata songo dia madalan nasabui sahat jalabui tapak kilalahut tutu songo na ni pakilalahut di parpasal meni di patupa di bata do asini rohanai tu sadok ngulu di hita colma tutu marujahan sia topik ni minggu tau mainakin topik ni minggu ta imana madok setia maka haulongi dohot mangihuton Tuhan ta Yesus ya mulo diok setia maka haulongi nang maralang-alang holong ni roha mangihuton Tuhan ta Yesus alaya dok padohan hata setia ya mulo diok setia bertahan ya, dang muba taboto do tutu molo dang ni haholongan jala dang ni ihuton tuhatai dak patuluson na manangdang bahenon na patupaon na di mana ni dok na asin ni rohanai na balgay jadi haru dongat tajol mapera moloso di haholongan doi dang oloi mangurupi tumbu apa inda kalau ni musuh doro kaba ibana pe utibo ubalga bainonna lau patuduhon parmusuni kita.
Kariada dohonon nama ra tuakana na so ni haholongan hape sayro hita bajono kibana amana naneng dohonon na ada kutadau sadeho so ngoni ma ra nang tuhatai molo so ni haholongan jaladang ni ihutto ni bana natape so tabigi ngadido tuhatai ra ada kutadau kaisi doho inna molo so ni haholongan alai molo ni haholongan pasti adong ada jawaban kepada orang yang selalu mengasihi dan mengikut Yesus. Jadi molo suadong ni pakilalahon asini rohana batutu nong didok tuhatai mai ada kutadaho. Ai ho piso itadaho au. So dihaholongi ho au. Buama rohakku makaholongi ho au piso dihaholongi ho. Buhama bahenokku mangalusi napi narsitami di ngulum. Ayaw pe, so ditadaho, so dihutoko. Jadi asabui tulus jala ni pakilalahon asini roha bagaimana ketika kita berpengharapan untuk meraih menikmati kasih karunia Tuhan di mana-mana ada. Totu hauduhon dohot haradion mangulahon lomoni rohanai ido nanaik sifatu duhonotta. Song panidang yun ni si Petrus nakin. Nabi nari tahun ni turpuk tahun nate. Di na anong sukun ni Tuhan Jesus tu ibana. Hali si Mona nak ni si Jonas. Bolong dorohap tuaw sampai 3 hari di sukun Tuhan Jesus. Alay alus ni si Petrus madok. Unang majoson nari wahawlongi hoba. Subuh mate menang dahi 2 madangi alus na. Alay sada panidangion manang sada pengakuan dari hati yang tulus mengatakan saluhu na ale Tuhan diboto hodo ditadahodo holong ni rohaku di hokwa. Ima pengakuan yang memang sangat-sangat tinggi na pinatuduhon ni si Petrus. Ya, nakpesewisuk kutuhatay itu hita. Sunguni manang alusta. Saluhu nali Tuhan diboto hodo ditadda hodo au punguan anggota pungwa kordo burjudu auro tubagas coro dangolu au mangulahon nasoho bartulo moniroham dangolu au berbedai do akadong aku dangolu au pahat-pahat dong aku dangolu au mangaliai dong aku kadi tadda hodo au holong dorohaku diho ai songopan dengion ni si Petrus si mato. Jadi molo tadok kolong dorohaku tuho atau tunambang ihuto tuhatai ma. Asa adong songoni kondisi do keadaan di kita colma nama dok kolong dorohaku diho tuhatai pe na pasti do nomada asini rohaku. Jadi yang gua asini rohai memang gudang doyate. Pasu-pasu, ahi pason, do ragam ni akanasing natahirim dinguluta si ganu pari ima asin ni rohani di bata manang na di dia pe adong ditong-atongan ni ganup inganan nataingan asa tong di bagasan hauduhon tetap setia taat untuk mengikut Yesus dan melakukan kehendak. Langsung unima panidangyot ta songo panidangyon ni si Petrus tutuhatai. Pabuah na memang betul-betul dohita dohok makaholongi Tuhani. Jala molo tahaholongi Tuhani tutu gudang do pakorhona. Dingoluta. Masatung mananga hape nama asak. Songon hatanya detai. Las diroha arsakpe. Ala holong dorohaku diho tiupukku hona basa namar holong rohape. Auma mata bunyaka nguluni na porsia mulu saya toktong maniok tuhatai apa na niya dupan apa na dihirim itu pasti Tuhan akan memberikan asa toktong di bagasan hagugu kita batu duhon semangat kesetiaan untuk mengasihi Tuhan maka holongi tuhatai asa manang na dia hita boi sahat tu hita
asin ni rohani Tuhani ima ragam nyakka natahari koton di bagasan nguluta. Jadi diari sedarion patupa huriata padidion tu yanakon ni huriata te songoni manang tuhamu natoras nama buan yanakon jolo ni debata laho macalo pasu-pasu marhiti padidion nabadiai. Jadi ngatatu siya tiamang sangupar guruat tai uluma buan akayanak kota hita tu bagas joro laho padidion nabadia dan naneng mangalap goarate sutung gebeta do molo di pesta anu nga mangalap goar pahupuna miosi bagas joro di tuatai anggo goar tutu hita do mapai. Bebas apapun yang mau kita katakan, nama kepada anak, kepada cucu, kepada siapapun itu. Alemar hiti, guarna tabai nima, juun ni tuhatai may bana, digora tuhatai naing pasahaton naing juun na, asa parsidohot yan nakotai, ikut menjadi warga kerajaan Allah. Pematugas ta ulauta, nanti mendidik, mengajar anak-anak kita itu supaya dia benar-benar menjadi pengikut Yesus. Mau melakukan kehendak Yesus. Kalau memang di partikian nanengro, hilalaun nama, dimanapun dia berada, dia akan menikmati kasih karunia Tuhan Allah ima natahirim di pardalanan di ngulutas pari Tuhan tamah na mangaramuti, mamasu-masu, mangalihon gugu, dihita salu naka amanginang. Asa tok-tok patuduhonot ta, kasih setia makaholongi tuhatay, dohok mangihuton, loman ni rohani tuhatay, asa manang nadidiya pihitan non, tayo mati, isido asin ni rohani di bata. Amin. Pertanyaan kita. Ale Tuhan di bata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate do puji-puji amma. Usop bahon rohanami tua do pamuali Tuhan. Di saluhut na kadinggan di basam. Na si toktong do di patuduh ko di ulu nami sahatu partikianon. Boy do hami rotu bagas coromiali Tuhan. Laho mamuji pasangapoko. Lumobi di parsauran nami do hoto marhite hatam. Nong sahat tuhami. Nga disungguli ho hami, dipaingot to hami ali Tuhan sa toktong patuduhonon nami panguloyon dohot hasitongan ni holong ni rohanami maradupoko. Jala marhite do ali Tuhan dilehoko akaulaw to hami de ragam ni akka nahulaho kami siganu pari. Jala dihaholongi ho mahami marhite nasa toktong mangalihon gugo. Madongani mangurupi lumobi nama masu hami saluhut na gabe makorhon lasni rohamay di hami. Mauliate mali Tuhan. Toktong do o tutu naing ihut tonon nami. Naing haholongan nami. Dohot manguloy saluhut akan natin unahon mi. Asang giat boy gabe makorhon lasni roha dohot ulupolop di ngulu nami saluhut na. Ale Tuhan di bata Jehovah manami toktong do hami makirim di holong ni roham diaka nama kaholongi ho lumobi diaka dongan nami ruas ni huriam nasupoy na si daro tu bagas coromo na dong doyala niaka na mangula ulaon na urupi ale Tuhan tok sungguni songoni nang akka na di bagasan parsahitop manang nadidiya piali Tuhan. Tuhoma upasahatami. Patuduhon olong ni roham. Marite asi ni rohami. Na mangalehon hahipason hamalumon. Diaka parsahiton nasida sa parsidohot nasida marlas ni roha. Makilalahon. Sudena akadenggan ni basam. Na say toktong di paradiho. Tungulu niaka na makarikoton. Mauliate mali Tuhan nang di ari sadario di parpungan nami di bagas coromon. Patu pahami du laon marhite nama puan yan akon nami tua do pamo marhite patidion na badie. Ho mali Tuhan. Nah tok-tok patuduhon akan nadinggan tingulu ni
ianakon ni Uriam naung macalo pasu-pasu siya kuan non marhide patidion na badi. Alanung nga parsidohot na sida bongot tu hara jaum wale Tuhan. Naing matutugabe na porsia mangului ho di aka partikian nanengro. Ale Tuhan di bata Jakuba manami gudang donahu hari tukotok kami. Ko mana patuluso salu nananga karuas ni uriape. Ahape narikot ahape nasa toktong di pakirimonia le Tuhan. Hodo tutu napa tuluso nang giyak boy sahat salu. Asi maroham. Kupasahat tami ma. Tangiang nami tuho. Di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita huhut ta paradi piliata. Sosoi manungan mujola niliyanan di portilio aku dibuat mantu Tuhan akan ilu di bantaro orang terdarat dola pada ratu tanda nang Yesus rohi nalomo.
Madok-dok tuliko, manugucoba, ay magugo ni Jesus Tuhan. Unang mansari mo, magandos mata, say na adong dumangikot Tuhan. Asalang gano'n silas ni Roma, isipalo o Hamnak kamanami na nami sa mahita tuulaon baptisan kudus padidion na badia taparadi may deta siyan nomor 146 ayat 1 dot ayat 2. Oh Jesus, my martangiang mahita. Aliyaman nami nadi banua gicang, narodo hami tujulom mabuan akad danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangiyahi hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamu natoras sa kadungan na mabuad danak si Didion dari sadarion. Tangiho kamu majohatan ni Tuhan Jesus na madok. Lau mahamu tuliat portibion ninna madok akka sisianna. Puday hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tubagasan kuar ni debata ama dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma. Say nadung anakku do hamu galupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangise na porsia dohot ni didi. Dapotan hanguluan. Alay naso porsia hona uhum sogot. Tangiho kamuma dohot hata ni debata. Natarsurat di Evangelum ni si Markus na madok adong akan na mabuan danak tutuhan Jesus asa di jama. Alay di picang akasisian nema na mabuan ni. Jadi dung di ida tuhatta Jesus si sugu marohana. Tidok ma. Loas samuma akka danaki ruwa tuaw. Unang oray hamu. Ay dia kasih sungunido harajaw ni debata. Natutu si tutudo na hudok tuhamu. Manangisepe anggo so songod dana kibana majalo harajaw ni debata. Tangbongo tibana tu si. Tungi di haulma akada danaki. Dia pehom matangan na tu nasida. Laho mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majo hata hapor siaun munai. Au porsia di debata ubah. Dosa, nato mapalangit at tanah. Au porsia di Jesus Kristus. Ang di debata jawaban sa saday. Iman ang titulon si Maria. Na gabi-gabi ang sentro di Barbadian. Andorang sa abungga.
Hidup Tuhanta, nato mau na berni, di pangumupan silatus. Nama tetap pacal do ibana, aku atuban matoro dumi tanau. Namula pangurun dari patuluan. Namanay Mexico, lau Indonesia pariban raja obat. Amanay paguguna sa tulisan. Simay bana kay mamulak sa uto tanoon, mangumihang na mamarudod na mate. Au bersih dito di Baduria, jaga sa Daria na Badia, Kuya atau paniharap Kristen akan Badia, doa biasa sami dosa, doa biatay na mundong, mulak mamu dosa batay kung iharap na mate, doa bihamulon na sa sila. Usuk utonot tuhamu na parjuluk. Di pangiduhamu nuaing. Ti dion danakot tu bagasan nina hina porsiaw. Salusiaw. Di pangidoro namin. Dohamu mamudai yanak komunaon. Asa diboto jala di ihuton nasida hata di debata. Naodo dohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni kuria Protestan asa gabe ruas na manguru nasida di Tuhan ta Yesus Kristus atong tapasaha ma nasida di debata berhiti-hiti tadiyon na baik. Ale Jaiden Jeremiah Prince Simbolon. Udi di maho tubagasan guar ni di bata ama. Do tubagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habo bongokmon tubagasan harajaun ni di bata. Rodi saliling nililing na. Amin. Ale Miranda Olivia Hasibuan. Udi di maho tu bagasan guar ni di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habobongokmon tu bagasan harajaun na rodi sa liling nililing na. Amin. Martangyang mahita. Ale Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasahat tami akadadana ko tuho jala di jakon hodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidion na badiyay asa masuk nasida tuhuriani halak Kristen di tanoon jala gabe paniad di hanguluan nasa liling nililing na asima roham dohot diakana toras ni danakon say pargugoy jala ajari mana sida manugunugu dan nakotuho asarap nasida taruli diaka artani harajaumu. Amin. Laus jongjong mahita salukna kamanginang keparade deta sian nomor 147 ayat tonom.
Pasaha ma pilihat tu debata martangi yang mahita. Ale debata nami nadi banua gicang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalamutan dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami nadi banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut maluman ni roham di banua tungaon songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madusa nami songo panisa nami di dosa idongan na mardusa tuhami. Una kami tugihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Hamu ma pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jada di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur ma damena tutodim. Dia munakaman namin na nami sa luhut na kami na makubasi di Parminggota Arianon upasahat kami matuhamu sa luhut na. Selamat hari Minggu. Shalom. Shalom.